Kerem'in arkasına saklanmayacak kadar. Eğer kızı bırakmazsan bir dahaki kurşunu kafana sıkarım Tansel. Öyle bir şey olursa önce kızı vururlar, ardından da seni. Öyle değil mi Duman? Ya daha ne istiyorsun bizden? İstediğin her şeyi aldın. Bırak bizi gidelim. Bırak kızı Tansel. İşte bu. Çözülmeye başladın nihayet. Senden boksör falan olmaz. Neden biliyor musun? Canın yanınca çok çabuk belli ediyorsun Kerem. Kerem. Elin titriyor. Ama yine de kafa tuttun hepsine benim için. Korkmana rağmen. Ben o adamlardan korkmadım ki. Ben sana bir şey olacak diye çok korktum Nesli. Çok teşekkür ederim Kerem. Sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum. Güzel. Planımızın bir adım ötesindeyiz Duman. Silahta Kerem'in izi olsun dedik. Şimdi Kerem'de de silahın izi var. Tıfıl kurşunu boşa salladı ama kendini yaktın yazık ki. Hadi al şu silahı da gidelim, çok oyalandık. Çok benziyoruz seninle Fırat. Bunu bugün bir kez daha anladım. Hangi açıdan? Direnç evlat. Ucunda ne olursa olsun düşmüyorsun. Vazgeçmiyorsun. Hiç pes etmiyorsun. Taşınma işini düşündün mü? Bakın Derviş Bey, benim için problem değil. Ama oğlum, onu bu dünyanın içerisine sokmak istemiyorum. Bu adamlar yine gelecekler. Güneş'i gerçekten korumak istiyorsan Yaman Günaltay'dan. Onun bahçesindeki korunaksız müştemilattan daha fazlasına ihtiyacım var. Bu konuyu bir daha düşün. Tehdit devam edecek. Özür dilerim Nesli. Neden? Bu olanlar
Benim yüzümden geldi senin başına. Senin bir suçun yok. Hayatını kurtardığın kişiden özür dilemezsin. Geçti titremen. Korkmuyorsun artık. Senin sayende. Ama ben hep korkacağım Nesli. Seni kaybetmekten çok korkacağım. Ama bunu kahve içerken de konuşabiliriz. Ya da bir filme gittikten sonra buluşup falan. Ne dersin? Hayatımı kurtarmanın karşılığında bir randevu istiyorsun yani. Yani. Tamam. Ama benim de bir şartım var. Neymiş? Babama ve abime bahsetmeyeceksin bugün olanlardan. Fırat'a da. Hiç kimseye. Yani eğer öğrenirlerse işin rengi değişir. Ben daha fazla uzasın istemiyorum. Anlaştık. Anlaştık. Hadi gidelim o zaman. Hı hı. Evet atla. Nesli? Şahin. Oğlum iyi misin? İyiyim, sorun yok. Devam et. Ya atlıyorsun. Bak. Ayakla atlayacaktın. Bak. Bak ben şu göbek var ya şu göbek gidecek. Tığ gibi olacaksın. Tığ. Hadi atla. Bir daha atla. Atla atla. Doğru dürüst. Hocam bünye müsait değil, olmuyor. Başlayacağım şimdi bünyenden. Atla diyorum. Bir daha. Dur atlama. Aklıma bir şey geldi. Atlama. Bana bak. Sen şimdi bizim eve gideceksin. Yarım saat içinde bizim bahçedeki çiçekleri, böcekleri, ağaçları, her yeri sulayacaksın. Sonra bakacaksın Nesli ile bizim o dingo ne yapıyor. Tamam. Tamam hocam. Hadi. Hocam ben de geleyim mi? Kaytarmasın. Ya niye gülüyorsunuz? Hayır. Nadir gidecek. Nadir hadi. Ben ne yaptım hocam ya? Sen kronometre tutacaksın. Ben niye tutuyorum ya? Hocam ben de gideyim. Hoppala. İkide bir ben de gideyim. Hayır sen gitmeyeceksin. Hadi sen çalışmaya devam. Yardına dikkat et. Hadi yürüyün. Oğlum dur daha telefonu almadım telefonu. Ya hadi git alır telefonu. Sinirlendirmeyin beni. Devam. Gardını düşürme. Bak, vur. Hocam acilen konuşmamız lazım. Evet. Nereden geldiğimi biliyor musun hocam? Nereden geldiğini nereden bileyim ben? Ölümün kıyısından. Adamlar üstümüze ateş açtılar. Öyle korkutmak için değil, öldürmek için. Ya sakin ol. Ya nasıl sakin olayım hocam? Dervişin iş yaptığı adamlar bizi öldürmeye kalkıştı. Nasıl sakin olayım? Ya şu uğraştığımız şeye bak. Bir dakika. Birlikte çalıştığı adamlar dervişi öldürmeye mi kalktı? Beni. Bana saldırdılar. Yok o adamı içeriden çökert Fırat. Yok sabret Fırat. Yok hile yap Fırat. Zamanı gelince anlatacağım Fırat. Ya şu zamanı gelsin de bir anlat. Bir anlat da öğreneyim. Ya bak sen neyin savaşını veriyorsun bilmiyorum ama ben artık yaşam savaşı veriyorum. Ölmekten de korkmuyorum. Ama canımdan çok sevdiğim bir oğlum var. Onun için korkmaya başladım artık. Anlıyor musun? Başkaları da var diyordun. Kim bunlar? Kim başkaları? Artık her şeyi açık açık bir anlat. Bir anlat da öğreneyim. Haklısın. Artık her şeyi öğrenmenin zamanı geldi.
Suna. Konuşabilir miyiz kızım? Konuşacak bir şey kalmadı. Üstümü değiştirip hemen çıkacağım. Peki hep böyle mi olacak artık? Hiç yüzümüze bakmayacak mısın Suna? Affetmeni beklemiyorum ama yokmuşuz gibi davranma. Dön en azından bir yüzümüze bak. Artık yüzünüze baktığımda abimin ölümü geliyor aklıma. O yüzden sakın beni zorlamayın. Suna lütfen. Bari Kerem'e söyleme. Ne olur kızım. Ha? Neden anne? Ha? Ne mahsuru var öğrenmesini? Utanıyor musunuz yoksa yaptığınızdan? Yüzüne nasıl bakarız diye mi korkuyorsunuz? Benim yüzüme nasıl bakıyorsunuz o zaman? Size bakmamı nasıl istiyorsunuz? Suna tek suçlu biz değiliz. Abinin ölmesini istediğimizi mi sanıyorsun? Kim o zaman suçlu baba? Kim? Abim kim öldürdü? Fırat mı, Tansel mi, kim? Bu çocuğun yetim kalmasına kim sebep oldu? Suna lütfen yapma. Lütfen deme. Lütfen deme. Siz yıllarca bana oynamışsınız ya. Asıl önemli gerçeği saklamışsınız benden. Abimi ölüme sürükleyen sizmişsiniz. Kerem sizin yüzünüzden başka bir adamı öldürecekti. Başka bir çocuk babasız kalacaktı. Tüm bunların sebebi sizin yüzünüzden. Siz para uğruna kendi evladınızı ölüme sürüklediniz. Kabullenin artık bu gerçeği. Ya onu bunu geçsin. Aslı mevzuya gelsene ya. Ne konuştunuz? Konuşamadık Zafer. Nasıl yani? Basbayağı. Zafer çok mahcupmuş diye lafa girecektim. E'si Zafer dedim, orada bitti mevzu. Ya be güzelim. Gelememiş deseydin ya, işi çıkmış, problem olmuş, çocuk yetişememiş, gelememiş deseydin. Gelememiş. Gelmemiş onun doğrusu. Ölmüş Zafer deseydin. Çocuk gömmüşler, kalkamamış yerinden. O yüzden gelememiş diyeydin madem. Ya Zafer ağzımı açtırmadı diyorum babam. Niye anlamıyorsun beni? Allah Allah. Hayır biz bu noktaya nasıl geldik? Ben hiç anlamıyorum ki. Üf. Sen gelmiş olsaydın yüzük parmağımızda şu anda düğün tarihini seçiyor olacaktık. İşte. Neyse ben daha fazla uzatmayacağım bu konuyu. Çünkü kaşıdıkça yaram hiç kabuk bağlamıyor yani. Bence de. Kaşıyıp kanatmaya gerek yok yani. Evet. Ne yapacağız Zafer? Yani ne yapacaksın? Halledeceğim. Ben bu işi kökünden çözeceğim. Sen hiç merak etme. Merak ediyorum ama. Ne yapacağını anlatır mısın lütfen? Ne yapacağım biliyor musun? Babanı bir güzel yumuşatacağım. Kökünden çözeceğim diyorum ya, çözeceğim. Zafer, ne olur gözünü seveyim. Babam öyle ani çıkışlardan nefret eder. Vallahi ters teper. Ani çıkış ne ya? Adamın arkasından sarılıp babacığım deyip makas alacak halimiz yok herhalde adamla. Neyse münasiple konuşacağım işte. Hadi kalk. Boş ver Zafer. Gel otur. Burada çayımızı içiyoruz ya. Kadın. Sana kalk diyorum. Kalk. Ya Allah'ım ya. Sen şimdi bana böyle baktığın zaman ne yapacağım? Peşinden tırım tırım geleceğim yani. Geleceğim. Hadi. Bizlere bak. Tamam bakma. Bak bakmıyorum sana. Bakmadan yürüyebiliriz. Selamun aleyküm. Manyak. Ne arabanın önüne atlıyorsun? Bırak elimi.
Tahsin amca, bir oturup konuşalım mı? Benim söyleyeceklerim var. Konuşacak bir şey yok Zafer. Tahsin amca, benim söyleyeceklerim var ama bir dinle beni. Uzatma delikanlı. Konuşacak bir şey yok. Tahsin amcam 2 dakika bir dinle beni ya. Söyleyeceklerim var diyorum. Zafer, benim sana verecek kızım mızım yok. Hadi yoluna. Tahsin amca bak tamam bir dinle ya. Bir dinle bak tamam. Ne dinleyeceğim seni ya? Tahsin amcam ne olur bir dinle ya. Bak bir şey söyleyeceğim tamam. Bir fikrini değiştirme ama beni bir dinle ama ya. Benim de kız kardeşim var tamam mı? Yani kız çocukları biliyorsun babalarına benzeyen adamlara neyle derler yani. Demek ki seninle benim aramda da bir benzerlik var değil mi yani? Benim seninle benzer bir tarafım yok Zafer. Tahsin amca biz Selvi'yle öyle düşünmüyoruz. Bak ne olur bir dinle. Ne diyorsun sen Zafer? Tahsin amca Allah rızası için beni bir dinle. Ne olur bir dinle ya. Bak benim babamı tanıyorsun değil mi? Yaman Günaltay. De ki bana Zafer oğlum bu adam senin başını kaç kere okşadı. Seni öptü, kokladı. Vallahi billahi tillahi yemin ediyorum sana çetelesi var. Bir elin parmağını geçmez. Ya anam desen erken bıraktı gitti doyamadık kadına. Geriye benim tek bir neslim var Tahsin amca. Ona analık ettim, babalık ettim benim gibi olmasın diye kardeşliği tadamadım. Bak bu hayatta benim bir tek Selvim var. Onu sevdim, ona aşık oldum, ona sevdalandım. Sen geçmişsin benim karşıma diyorsun ki şimdi ben sana Selvi'yi vermeyeceğim. Tahsin amca ya bana Selvi'yi ver ya da benim canımı al. Laf salatalığını çok gördük Zafer. Çekil önümden. Tahsin amca. Ben bu defteri kapattım. Bir daha tövbe billah açmam. Çekil. Tahsin amca. Çekil. Tahsin amca bak böyle yapma ama Tahsin amca. Bir dinle, Tahsin amca bir dinle bak. Tahsin amca niye böyle yapıyorsun ya? Dinlemedin ki beni. Tahsin amca! Tahsin amca! Tahsin amca! Bak ben derdim Tahsin amca! Tahsin amca! Tahsin amca bir... Tahsin amca! Hoş geldin Yaman hocam. Hoş bulduk Ziya. Hoş geldin Fırat. Biz de seni bekliyorduk uzun zamandır. Buyurun toplantı odasına geçelim. Yaman hocam telefon edince dersime çalıştım biraz. Evet Fırat, seni dinliyoruz. Sorun basit. Kim bu Derviş Aladağlı? Bunu senin anlatman daha doğru olur hocam. Siz daha samimiydiniz. Derviş Aladağlı benim çocukluk arkadaşım. İyi misin? Duralım istersen. Birlikte büyüdük. Ziya'yla da o zamanlar tanışmıştık. Biz üçümüz de Bulgar göçmeniyiz. Beren'in zulmünden sonra biz vatana döndük. O Bulgaristan'da kaldı. Nereden elde ettiğini bilmediğim bir miktar parası vardı. Altınları vardı. Onu bir yere gömmüştü. Zaten biz de o gömüyü ararken yakalandık. Sonra Beren'den kurtuluyor. Paraları buluyor. Ve kirli işler başlıyor. Türkiye'ye dönünce Bulgaristan bağlantılarıyla çalışıyor. Yasa dışı dövüşler, bahisler, kumar işleri, gırla gidiyor. Bu gencin adı Ahmet. Ahmet Ertan. Parasızlıktan dervişin kafesine düşmüş gençlerden biri. 17 yaşındaydı Ahmet. Bir çöp kamyonunda bulundu cesedi. İşte böyle. Nerede böyle suça bulaşmış, kimsesiz, ne yapacağını bilemeyen genç varsa hepsini toplardı. Sonra onları çalıştırır. İşte bahislerde kullanırdı, kumarhanede kullanırdı, orada burada kullanırdı, sonra da yok ederdi. Ben de işte bu işlerini bildiğim için elimden geldiğince tekerine çomak sokmaya çalışırdım. Aramız hiç iyi değildi. Tabii kaç genci kurtardım. Bunlardan biri de sensin.
sayılmaz. Eninde sonunda eline düştük adamın. Ben de Güneş'te. Çiftliğe taşınmanı istiyor. Biliyorum, haberim var. Ama fazla uzun sürmeyecek. Söz veriyorum, sana ve oğluna hiçbir şey olmayacak. Güzel, iyi olmuş. Duvar, resimler. Fırat kabul edecek mi dersiniz Derviş Bey? Taşınacak mı buraya? Onu bilmem. Ama torunum kesinlikle gelecek buraya. O buraya adım attığında da benim hikayem o zaman başlayacak Rüzgar. Peki bundan sonra ne yapacağız? Benden tam olarak ne istiyorsunuz? Senin Derviş'e yakın olman lazım. Çiftliğe taşın diyorsunuz yani. Yok hayır. Yakın olman lazım dedi yani. Çiftliğe taşın demedi. Öyle değil mi Ziya? Bir şey diyemem. Karar Fırat'ın. Sen Derviş'e yakın ol yeter. Yakın ol ve onun planlarını, programlarını gel Ziya'ya anlat. Gerisini emniyet teşkilatı halleder. Senin işin o. Yaman Hoca haklı. Bizim öncelikli görevimiz sadece bu çeteyi çökertmek değil. Seni ve oğlunu emniyette tutmak. Son olaylardan sonra ulaşmak istemiyorum, çekilmek istiyorum dersen biz emniyet olarak gerekli her şeyi yaparız. Ama bahisler dönmeye, gençler ölmeye devam edecek. Öyle mi? Maalesef. Fırat, ne diyorsun? Bize yardım edecek misin? Fırat bak, bu taşınma konusunda benim içim hiç rahat değil. Çünkü işin içinde Güneş var. Ben Güneş'ten ayrılmayacağıma dair söz verdim. Onu geride bırakamam. Hem zaten Güneş beni bırakmaz. Bensiz yapamaz ki. Üstelik Derviş'in evinde daha güvende olur. Sen ne diyorsun ya? Yani benim evimde güvende değil mi? Ben koruyamayacak mıyım paşamı? Hocam, Derviş'in evi korunaklı ve hazırlıklı. Tehlikenin nereden ve nasıl geleceğini bilmiyoruz. Ama Derviş çok iyi biliyor. Üstelik hiç olmadığı kadar tedbirli ve temkinli. Fırat doğru söylüyor hocam. Derviş bu. İşlerini en iyisini o bilir. Şu an çiftliğin etrafına etten duvar örmüştür bile. Canı kıymetlidir onun. Evet, her türlü tedbiri almıştır. İşte bu yüzden güvende olacağız. Ben de, Güneş de. Fırat Bey, Derviş Bey taşınma konusundaki kararınızı merak ediyor. Ne diyorsunuz? Taşınacak mısınız? Yakın zamanda. Teşekkürler. Kabul ediyor Derviş Bey. En yakın zamanda taşınacakmış. Nasıl geçti Zafer? Anlatsana. Müthiş geçti ya. Ay benim müstakbel damadım gelmiş. Sen ne iyi... Nasıl geçecek ya? Allah balıkla süt gibiyiz. Zehirledik birbirimizi. Zafer ne olacak peki? Ne olacak biliyor musun? Seni alacağım. O olacak. Halledeceğim.
Ama ben çok sıkıldım bu işten ha. Kerem. Tamam. Tamam. Sakin ol Tansel, tamam mı? Dede. Babaanne. Ya 2 saattir bağırıyorum. Niye cevap vermiyorsun? Babaanne. Dede. Hocam, asma suratını bak. Ben de, Güneş de orada daha güvende olacağız. Güvenlik bahane. Aladağlı'nın istediği seni benden uzaklaştırmak. O seni mi istiyor zannediyorsun? Ha? O Kafkas'ı istiyor, Kafkas'ı. Kafkas'ın öfkesini istiyor. Ve o öfkeyi istediği gibi kullanmak istiyor. Anladın mı şimdi? Eğer benim yanımda olursan Kafkas'ı ve öfkesini ortaya çıkaramayacağını biliyor. Hocam sen merak etme. Ben Kafkas'ı içime gömdüm. Orada tutmasını da iyi biliyorum. Çok iyi biliyorsun. Son maçında gördük nasıl bildiğini. Kafkas'ın öfkesini gömeceksin. Unutacaksın. Öfkeni kontrol altına alacaksın. Çünkü sen oraya dünya kurmaya değil, karanlık bir dünyayı yıkmaya gidiyorsun. Biliyorum hocam, farkındayım. Özellikle de bu konuştuklarımızdan sonra. Telefon. Efendim Zafer. Zafer mi? Ne? Yanımda tamam. Bir şeyim var. Bu güzel haber, tamam. Tamam veriyorum. Tamam kardeşim. Akşam kız istemeye gidiyormuşuz. Kız istemeye? Ya bu kaçıncı? Bunlar ne kadar kardeşim? 600 söyle beyefendi. Çikolatadan bu. Zafer. Efendim baba. Yok, elektrik çarptı vallahi. Güzel. Yani kafan yerine gelmiştir. Oğlum ne oluyor? Bu kaçıncı isteme? Baba Fırat'la konuştuk ya işte. Selvi istemeye gideceğiz diye. Peki babasını ikna etmiş mi? Konuşmuş baba, konuşmuş. Babası da bir an evvel gelsinler istesinler demiş. Yani bir an önce gelip istesinler demiş. Eminsin. Eminim baba. İyi o zaman. Biz de gidip isteyelim. Ay senin Allah'ına kurban. Hulusi Kentmen babam benim be. Allah'ına kurban. Hadi görüşürüz. Kız istemeye gidiyoruz. Hadi hayırlısı. Telefon alayım hocam. Babacığım ocağımızı mı yıkacaksın sen ya? 600 ne ya? Bunun yok mu 200-250'si? Var beyefendi. Ne varsa onu versene ulan. Tabii. Hadi bakalım Tahsin Bey. El mi yaman, bel mi yaman? Efendim Kerem? Hala neredesin? Dışarıdayım, hastaneye geçiyorum. Bir şey mi oldu? Babaannemle dedem eşyalarını toplamış gidiyorlar. Hala bir şey söylesene, duyuyor musun beni? Tamam, gitsinler. Anlamadım. Gitsinler Kerem. Anlamayacak bir şey yok, gelince konuşuruz. Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nerede derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim efendim canım efendim. Efendim efendim benim efendim. Kolay gelsin. Sakin ol. İyi misin? İyiyim ya. Korktum bir anda. Hoş geldin, gelsene. Babam yok mu? Hoca yok. Akşama anca gelirim dedi. Beni sordu mu? Bir ara Eşrefleri gönderdi eve gidin bakın diye de
Ceza olarak yani. Ne oldu? Bir sorun yok değil mi? İyisin. Yok yok iyiyim ya. Bir şeyim yok. Kolay gelsin sana. Görüşürüz. Nesli. Çay koymuştum. Sıcaktır. İçer miyiz birlikte? Başka zaman Şahin. Peki. Şahin. Ya sen ne yaptın babanla mesele ne? Halledebildin mi? Nasıl çözeyim ki Nesli? Elde yok, avuçta yok. Fırat abi sağ olsun bir miktar para vermişti zamanında. Ben de olduğu gibi babamın avucuna saymıştım. Ama olmadı işte. Borcunu kapattığı yerde yemiş bitirmiş hepsini. Yani senin anlayacağın, ben de bu baba, babamda bu saflık, bonkörlük olduğu müddetçe ömrü billah kapanmaz bizde bu icra defteri. Biri biter, diğeri başlar. Ne yapacaksın peki? Boks tabii ki. Tek umudum bu. Bisikletimde binam yaparsam 1-2 kuruş kazanırım işte ise. Ayaklarımın üzerinde dururum. Sonra da uzak bir hayalim var tabii. Eğer olur da yuva kurarsam gönlümün çiçeğiyle. Anamı da alırım yanıma. Kurtarırım o adamın elinden. Başka da yapabileceğim bir şey yok. Canım arkadaşım. Bak sen umudunu sakın kaybetme, tamam mı? Nam yapıp paranı da kazanırsın. Gönlüne göre birini bulup yuvanı da kurarsın. Sıkma canını. Tamam? Sağ ol Nesli. Kendine iyi bak. Sen de. Vay be. Canım arkadaşım dedi. Umudunu kaybetme derken bir insanın umudu böyle kırılır mı be Nesli? Oldu olacak canım kardeşim de senin. Ya yengecim ne bileyim işte evliliğimi kurtarmak için söylemiş bulundum. Ay dur telefonu düşüreceğim ya. Ne? Allah Allah ya. Ne bileyim öyle ağzımdan çıkıverdi işte. Sonra da toplayamadım. Niye? Ne bileyim işte söyleyiverdim. Ya çıkamıyorum şimdi işin içinden zaten. Bilmiyorum. Ha? Ha var. Ay tabii ki Serhat'ın haberi yok yenge. Ne diyorsun sen? Duysa beni dakikasında boşar, öldürür vallahi. Bir bilsem zaten nasıl çıkacağımı şu işin içinden. Anam. Neymiş o Mücella? Ne iş o? Ha? Hayırdır? Kızım konuşsana. Ne işiymiş bu ya? Kimle konuşuyorsun sen telefonda? Sabire yengem. Telefondaki. Sana selamı var. Var değil mi yenge? Bak var. Sana çok selamları var Sabire. Yengecim Serhat geldi. Evet. Biz şimdi konuşacağız. Tamam. Sonra konuşuruz. İyi günler. Mücella gel bakayım buraya gel. Bir anlat bakayım ne işinden kurtuluyormuşsun sen? Ne oluyor ya? Ne işler çeviriyorsun kızım sen gene? Allah Allah. Ne işler çevireceğim? Serhat, lütfen. Yani ne konuşacağım işte. Evin bir sürü işi var. Temizliği, bulaşı, bilmem nesi. Şimdi bebek de geliyor. Çocuklarla da ilgilenemiyorum her şeyle. Ah benim canım kocam. Allah razı olsun. Serhat ilgileniyor dedim. Acaba arada boş vaktin olsa da gelsen mi bize yardıma diye onu konuşuyordum yengemle. Mücella. Serhat duyarsa öldürür beni kesin boşar dedin. Duydum Mücella, duydum ya. Onu da mı duydun? Evet. Ha. Evet, şey oldu. Şimdi ben dedim ki, daha doğrusu yengem dedi ki gündelikçi tutmaya ne dersin dedi. Ben de olur dedim. Sonra ne kadar olduğunu söyledi, ne kadar para aldıklarını söyledi gündelikçilerin. Ay ateş pahalısı gündelikçiler Serhat. Yok dedim olmaz vallahi Serhat duyarsa bana çok kızar manasında öldürür boşar dedim yani. Nesli. Dolmalık biber. Çiçek almış mı? Almış. Çikolata almış mı? Almış. Akıl fikir almış mı? Yani onu aldıysa da nasıl kullanılacağını bilmiyor. Ben onu öğreteceğim nasıl kullanacağını. Aman da aman paşam geliyor. Yaman dede papyonuma bak. Papyon takmış. Bana bak, o sınıftaki kızın adı neydi? Onu da isteyelim mi sana?
Ya. Ama hazır papyon takmışsın, boşa gitmesin. Bu arada onu da isteyiverelim ha. Gel. Gel. Senin ateşin var. Nesli bunun ateşi var. Aa. Bak, şu derece getir bakalım. Tamam. Sen otur bakayım şöyle. Nasıl hissediyorsun kendini? Bilmem. Yorgunum biraz. Birazcık da boğazım acıyor. Aç bakayım ağzını. Ama ben iyiyim. Ben de geleceğim kız istemeye. Tamam geleceksin de ama bir ateşine bakalım. Sonra karar veririz ha. Nesli. Geldim. Al baba. Güneş. İyi misin ablacığım? Aç bakayım ağzını. Aç. Dilini kaldır, dilini. Böyle mi geleceksin istemeye? Ha böyle geleceğim. Ne var? Rahat rahat geleyim dedim işte. Yok be oğlum güneşe bakacağım gideceğim 2 dakika giyeceğim geleceğim ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim Zafer böyle emrivaki yapıyorsun da yani adam kovmaktan beter etti dedin. Şimdi çat kapı kız istemeye gidiyoruz. Ne iş? Ne yapayım? Başka fikir gelmiyor aklıma. Bu fikir değil ki oğlum. Bildiğin meydan okuyorsun adama. Abi gittim. Kızı düzgünce istedim, söyledim, derdimi, meramımı anlattım. Olmadı. Bir de bu yolu deneyeceğim. Neyi? Yalnız bak şu gardını yukarıda tut. Babasından önce vallahi Yaman Hoca da alacak sana ben sana söyleyeyim. Kafkas Bey, ben bunca yıllık boks kariyerimdeki bu kadar dayağı neye yedim? Bugünler için değilse niye yani? Hiç uslanmayacaksın değil mi? Söz konusu servisse uslanmayacağım abicim. Kurban olayım bak yalvarıyorum sana babam duymasın. Beni bitirir. İşte o zaman biterim nakavt olurum yani. Hadi hayırlısı olsun ne diyeyim? Hayır yok. Hayır yok. Bu gece hayır kelimesi yok. Bu gece 3 evetle kızımızı alıp geliyoruz. İnşallah. Fırat. Güneşin ateşi yükseldi galiba. Boğazın da ağrıyor diyor. Bir bak istersen. Güzel abi. Selvi, al kızım. Buyurun. Beni çağırmışsınız Sultan. Gülcemal. Ne oldu kızım sana? Biri mi üzdü yoksa seni? Kıpkırmızı olmuş gözlerini almaktan. Hadi otur şöyle. Hah, Selvi. Zafer ne oldu? Yok bir şey yok. Öylesine aradım ya. Sen uyuyor musun? Yo. Uyumuyorduk da yani sen bu saatte aramazsın merak ettim. Yok bir şey olmadı ya. Evdesiniz değil mi? Misafirliğe falan gitmediniz yani. Evdeyim tabii. Nerede olacağım ya? Annem babam falan da. Annemle babam da evde Zafer. Niye soruyorsun? Ya ne olacak hani dedim belki misafirlik olur şey olur. Sen demedin mi babam sefere gidecek diye? İyi de bunu konuştuk ya bugün söyledim mi yarın gidecek dedim. Ha tamam yani bu evdesiniz. Yani sefere gitmedi yani. Tamam. Tamam o zaman hadi ben ararım seni konuşuruz hadi bay. Aa kapattı. Gitmemiş evdeler. Kravat. Evdeler. Bu akşam evdeler. Hoş geldin hala. Niye gidiyorsunuz diyorum. Bir şey söylemiyorlar. Nereye gidiyorsunuz diyorum. Onu da söylemiyorlar. Ben de sen gelirsin hani hep beraber oturur konuşuruz diye bekledim. Ne oluyor hala? Ne saklıyorsunuz benden? Güneş de garibim ne kadar istedi gelmeyi. Ya. Ateşi düşsün de nişana gelir inşallah. Nişan yok, nikah var. Çünkü nişana gelmeme riskini taşıyamam.
Baba ölsem gene gelirim. Tamam gelirsin de bakalım kızı verecekler mi vermeyecekler mi daha belli değil. Fırat arasana. Baba daha demin aradım. Ya ara şu güneş nasılmış, ateşi düşmüş mü düşmemiş mi ara. Tamam, tamam. Efendim Nesli? Şimdi ilaç verdim, uyutuyorum. 38,5. Bilmiyorum vallahi işte. Biraz daha düşmezse kaldırıp duşa sokacağım. Tamam tamam, ben haber veririm size, merak etmeyin. Tamam, sağ ol. Tamam. Ne olmuş? Ya düşmemiş ateşi ya. İlaç verdim bekliyorum, düşmezse duşa sokacağım diyor. Ya Zafer tam zamanını buldun kız istemenin ya. Ya benim olacak torunum ateşler içinde, ben kız istemeye gidiyorum. Ben ne yaptım? Yürü hadi. Ne yapmış? Sağ ol kızım. Kızım, kapıya bir bak. Bu saatte kim geldi ki? Kim gelecek? Saadet gelmiştir. Ya şeker isteyecek ya çay. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın, tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var.